coba kali ini mau mancing kurang dengan mata kail 0,8. Belum hujan, kita coba di sini dulu, siapa tahu dulu. Umpan kita menggunakan cacing itu kelihatan udah mau hujan. Aku coba dulu. Cacing
bro, mantap. Dapat satu. Mantap bro, mantap. Mantap. Mantap bro, mantap. Strike lagi bro. Kenapa ini? Mantap. Belum makan. Belum nyampe bro, udah dilepas. Strike lagi bro. Wah, mantap bro.
mantap. Lalu kita pindah lagi, berhubung tadi yang di sana udah nggak mau makan, kita coba di sini. Kita pakai gas dan teknik dasaran dulu. Oke, pakai pancing nomor 3. Oke, mantap, coba.